Iveki de bengaka mani bengabuyi. Nozinzile utshone phi uNozinzile noNqemba? Akho bebethe baya kwawabo. At least nezi le itya lento. Utata kusho umnqwazi wakhe. Hayi, mna nesithukuthezi, mna uhlala ndedwa. Khawukhawuleze nqandwane. Ukuthule ke phaa kujonga ungathethi into yonke phaa. Molweni mama. Awuthatheka wena. Ewe ke ndoda. Sugeza wena ngqembani uzawubethwa ngabantu apha. Ngena ngqembani wena. Awuthetha laa nto kamnandi njengoba undivalela igeyiti. Khawungene ngqembani. Ngubani lowo? Yini Nozinzile? Ngapha Nozinzile, sosal, sosal. Hayi suka. Sosal Nozinzile. Distance, not social. Hayi suka. Sosal. Hayi khawuze ndimakuze ngaka kunini ndikugqibele mye nami. Imophu mfathi. Hayi Yimaski ayomophu. iza jorhe iza iza. Hayi, Ndikhumbula ndifuna ikhisani. Hayi kuyafiwa. Iza jorhe. Hayi, hayi. Iza iza ndifuna ikhisani. Ndikugqibele Distance. into ngqemba. Social distance. Social. Iza jorhe iza iza. Social distance. Jorhe jorhe kunini ndikugqibele jorhe iza. Imophu. Iza jorhe iza jorhe mani iza jorhe. Imaski not imophu. Iyabulala le nto ikhoyo. Hayi andinayo Iyabulala. jorhe. Iza jorhe. Ikhisana izifundiswe ngubani ezi zinto zezinje? Ifundiswe ngutata umkhuma. Ngoba siye eDutywa eRismesini. Kuyanetha apha phandle yazi jorhe. Kuyanetha. Akho mpahla ziphandle ubuzonekile jorhe. Tata umkhuma. Hayi wena jorhe. Oh, uye kutata umkhuma nozinzile. Mshiya apha nozinzile. Hayi Mshiya apha nozinzile uye kumkhuma. hayi jorhe. Ayinjanga le nto wena jorhe. Ndingakhumbuli. Mama, esaa sipota eso sikasisithandeka. Ebezofuna ntoni apha jorhe? Hmm? Hmm jorhe? Wena uzifakela ikrismesi yakho apha xa ndingekho nongqembana jorhe. Hayi faka imophu nozinzile. Faka imophu emntwaneni. Imaski not imophu. Isosana. Social distance.